jugamos nada. Siempre me toca contra Narico, tío. Nunca cae con su equipo. Porque eso, ahí está la emoción. El día que coincida, me diré, hombre, yo preferiría haber empezado abajo para no ver terreno y adaptarme al entorno hostil. Oh, caída. Algo que no me puedo ir yo. Creo que le da uno. ¿Vale? Suprimirlo. ¡Limpio! Una, dos, tres. ¡Limpio! ¡Limpio! Pasa otro más para arriba, lo siento. No ha colado la granada aquí de milagro. Al pobre este nada más que hacemos matando. Lo he matado ya 3 veces. Viene, revive y lo mato, viene, revive y lo mato. No pasa nada, señores. Vale, no te preocupes. Voy muerto.
pegando. Vale, el primero que entra en el fútbol. Toma. Foto. Vamos, réplica seguramente. Mira. ¡Muerto! Todo va mal. Guápalo, guapísimo, coño. Está ahí, el otro. Avanza ahora. Cuidado. Ha caído. Creo que me he dado. Me he dado. Estoy muerto. Tu derecha.